Dwi yma yn yr Eidal. Di dod i weld bedd Ail gefnder i fi. Gafodd ei ladd yma yr adag rhyfel. Union 74 mlynedd yn ôl. Thomas Jones McCallum oedd enw fo, o Kilmarnock. Ei fam o'n Gymraes a'i dad o'n Albanwr. Dwi'n gwybod so wedi bod yn cwffio yn brwydr cyntaf Monte Cassino ym Mhentra Twffo. Nes i weld chydig o wybodaeth am dan y frwydr ar y we. Oedd hi'n stalemate ar y Gustaf Line, sef prif linell amddiffynol yr Almaenwyr. Wedyn hwn oedd yr ymgais mawr cyntaf i drio torri trwy'r llinell. Mi oedd o hefo'r Cameronians oedd y battalion, wel, y regiment, yr Ail Regiment y Cameronians oedd. Oedd o'r rhan o'r 5th Division of the 8th Army, os dwi'n cofio'n iawn. Mi ddaru nhw dorri'r llinell yn lle oedden nhw, ond dim yn bell iawn, a gath o lot o bobl i lladd ar y diwrnod cyntaf. Wedyn, mae o unai wedi cael ei anafu yn ystod y frwydr yna, neu mae wedi cael ei anafu yn Ansio, lle oedd yr Americanwyr yn cwffio ochr arall i'r Gustaf Line. Ar ôl beth nhw'n galw Operation Shingle, the Italian D-Day maen nhw'n alw. Oedd Ansio i'r de ar Rhufain ond ochr arall i'r Gustaf Line. Wedyn, mi oedd i cael ei anafu yn fanna neu yr rhyfel, yr brwydr cyntaf Monte Cassino fel o'n i'n dweud. Wedyn, di cael ei symud i fama lle oedd yr ysbyty milwrol, the Second Field Hospital. Oedd yn cael ei redag gan Byddin Seland Newydd. Mae'r hael allan, mae'n gaddau fod yn boeth heddiw yma. Fyd at 26 gradd. Hoteli yma jyst o dan yr hael. Lle handi ofnadwy. Mae'r station trena reit o yna. Fama mae'r Palas Brenhinol Caserta. Fama oedd HQ yr Allies yn yr Mediterranean. Be di Mediterranean yn Gymraeg? Beth bynnag. Fan hyn ar yr rhyw 2-3 diwrnod ar ôl i Hitler laddu hyn. Dyna'r lluoedd yr Almaenwyr yn srentrio yn swyddogol yn yr adeilad yma. Dwi agosau at y fynwant o. Mae reit ar gyrion y ddinas. Bobl yn gwerthu blodau yma. Mae prif fynwant y ddinas o fama fydd. Reit wrth i ochr o.
Oedd o'n gefnder cyfa i mi. Oedd ei fam o'n chwaer i'n had. Cymraes lan o tan y ffordd yma. O Gyndel oedd ei lun o'n tŷ ni ers talwm. Oedd hi'n mynd ar y gors bellach ers talwm. Bedd Nora Peters. Dwi'n meddwl na hi ydy'r unig ferch sydd wedi cael ei claddu yma. Oedd hi yn nyrs efo byddin Canada. Oedd hi geni yn yr Alban. Ac oedd hi lladd mewn damwain car yma. Bedd Headley Verity. Mae lot o wybodaeth amdano fo ar Wikipedia neu jyst allan darn o'n fo. Headley Verity was a professional cricketer who played for Yorkshire in England between 1930 and 1939. He had one of the best records of any bowler against Donald Bradman, generally regarded as the greatest batsman in the history of cricket. Verity continued to play for Yorkshire in England until 1939, when the outbreak of the Second World War ended his career. On pitches which made batting difficult, particularly ones affected by rain, he could be almost impossible to bat against. During the Allied invasion of Sicily in 1943, Verity was severely wounded and captured by the Germans. Taken to the Italian mainland, he died in Caserta from his injuries and was buried there. Someday